Aringgay. Atlaw niya, anto ti kasi dala ko. Ay, gusto niyo ba dyan?